Ahaṃ vandāmi bhante. Issāhaṃ Aṅguttaranikāye Catukkanipātapāliyaṃ Puññābhidanetavagge āgataṃ Dutiyasaṃvāsasuttantaṃ desayissāmi bhante. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Cattāro me bhikkhave saṃvāsā. Katame cattāro? Svo svāya saddhiṃ saṃvattati, svo deviyā saddhiṃ saṃvattati, devo svāya saddhiṃ saṃvattati, devo deviyā saddhiṃ saṃvattati. Kathañca bhikkhave svo svāya saddhiṃ saṃvattati? Idha bhikkhave sāmiko hoti. Pāṇātipātā adinnādāni kāmesu micchācārī musāvādā pisūnavāco pharusavāco samphappalāpī avijjālubyāpannacitto micchādiṭṭhiko dussīlo pāpadhammo missaramalapariyuttena cetasā agāraṃ asaṃvattati. Aggo sakka parivājako samaṇabrāhmaṇānaṃ pariyāpetta hoti. Pāṇātipātīni adinnādāni kāmesu micchācāriṇī musāvādinī pisūnavācā pharusavācā samphappalāpinī avijjāluṇī byāpannacittā micchādiṭṭhikā dussīlā pāpadhammā missaramalapariyuttena cetasā agāraṃ asaṃvattati. Aggo sikkhā parivājikā samaṇabrāhmaṇānaṃ. Evaṃ kho bhikkhave svo svāya saddhiṃ saṃvattati. Kathañca bhikkhave svo deviyā saddhiṃ saṃvattati? Idha bhikkhave sāmiko hoti. Pāṇātipātā adinnādāni kāmesu micchācārī musāvādā pisūnavāco pharusavāco samphappalāpī avijjālubyāpannacitto micchādiṭṭhiko dussīlo pāpadhammo missaramalapariyuttena cetasā agāraṃ asaṃvattati. Aggo sakka parivājako samaṇabrāhmaṇānaṃ pariyāgotta hoti. Pāṇātipātā pativiratā adinnādānā pativiratā kāmesu micchācārā pativiratā musāvādā pativiratā pisūnāya vācāya pativiratā pharusāya vācāya pativiratā samphappalāpā pativiratā anavijjāluṇī abyāpannacittā sammādiṭṭhikā sīlavatī kalyāṇadhammā vigatamalamissarena cetasā agāraṃ asaṃvattati. Anaggo sikkhā parivājikā samaṇabrāhmaṇānaṃ. Evaṃ kho bhikkhave svo deviyā saddhiṃ saṃvattati. Kathañca bhikkhave devo svāya saddhiṃ saṃvattati? Idha bhikkhave sāmiko hoti. Pāṇātipātā paṭivirato, adinnādānā paṭivirato, kāmesu micchācārā paṭivirato, musāvādā paṭivirato, pithunāya vācāya paṭivirato, pharusāya vācāya paṭivirato, samphappalāpā paṭivirato, anabhijjālu abyāpannacitto, sammādiṭṭhiko, sīlavā kalyāṇadhammo, vigatamalamissarena cetasā agāraṃ asaṃvattati. Anaggo sakkaparivājako samaṇabrāhmaṇānaṃ pariyāgotta hoti. Pāṇātipātīni adinnādāyīni, kāmesu micchācāriṇī, musāvādinī, pisūnavācā phusavācā samphappalāpinī abhijjhālunī byāpannacittā micchādiṭṭhikā dussīlā pāpadhammā missaramalaspariyuṭṭhitena cetasā agāraṃ issavattati. Akkhotikaparibhāsikā samaṇabrāhmaṇānaṃ. Evaṃ kho bhikkhave devo svāya saddhiṃ saṃvattati. Katthañca bhikkhave devo deviyā saddhiṃ saṃvattati? Idha bhikkhave sāmiko hoti pāṇātipātā paṭivirato adinnādānā paṭivirato kāmesu micchācārā paṭivirato musāvādā paṭivirato pisūnāya vācāya paṭivirato phusāya vācāya paṭivirato samphappalāpā paṭivirato anabhijjhālu abyāpannacitto sammādiṭṭhiko sīlavā kalyāṇadhammo vigatamalamissarena cetasā agāraṃ issavattati. Anaggotaparibhājako samaṇabrāhmaṇānaṃ pariyāpetta hoti pāṇātipātā paṭiviratā adinnādānā paṭiviratā kāmesu micchācārā paṭiviratā musāvādā paṭiviratā pisūnāya vācāya paṭiviratā phusāya vācāya paṭiviratā samphappalāpā paṭiviratā anabhijjhālunī abyāpannacittā sammādiṭṭhikā sīlavatī kalyāṇadhammā vigatamalamissarena cetasā agāraṃ issavattati. Anaggotaparibhājikā samaṇabrāhmaṇānaṃ. Evaṃ kho bhikkhave devo deviyā saddhiṃ saṃvattati. Ime kho bhikkhave cattāro saṃvattati. Pubbo ca honti dussīlā kāriyā paribhāsakā, te honti jānipatayo svā saṃvāsamāgatā. Sāmiko hoti dussīlo kāriyā paribhājako, bhāryā sīlavatī hoti varaññū vītamāsarā. Sāpi devī saṃvattati svena patinā saha. Sāmiko sīlavā hoti varaññū vītamāsaro. Bhāryā hoti dussīlā kāriyā paribhājikā, sāpi svā saṃvattati devena patinā saha. Ubho sattā varaññū ca saññatā dhammajīvino, te honti jānipatayo aññamaññaṃ piyaṃ vata. Aṭṭhā sampasūrā honti phāsukhaṃ upajāyati, amittā domanā honti pubbenaṃ samasīlinaṃ. Idaṃ dhammaṃ caritvāna samasīlapatā ubho, nandino devalokasmiṃ modanti kāmakāminoti. Catutthaṃ. Sādhu, sādhu, sādhu.